Það er margt í boltanum sem breytist. En það er eitt sem breytist aldrei. Virðing fyrir leiknum. Borgun. Olber, byggatitil. Hversu með það? Byggatitil, ég bara ógeðsla ánægð með það. Fyrsti, í mínu lífi og hérna, líkala ánægð með það. Hvernig fannst þessi leikur vera svona almennt? Þetta var hörku leikaröldi og ég held að þeir sem hefur komið inn að þeir fengi aftur í peningin sem maður segir. Þeir komast þannig 2-0 og fá víti sem ég veit ekki alveg hvort sé víti. En sem er svekkjandi sko, komast þannig yfir og við heldum trú á okkar leik og náum að setja 2 strax sem við setjum á leik. Og sem skora reyndur aftur, við komast aftur í leiki sem var það briljant og við veitum hvað þeir er. Alltaf þetta snúa við og við erum bara ríkilega stoltir. 2-0 stöðunni, var ekkert svona, þetta bara búið, það mít að gangi það? Það hellist í mann smá svona pirringur og smá vonleysi en við heldum alltaf trúnni og það það sem við svo hrikalega ánægð með í okkar liði að hafa komið tilbaka. Komið oft tilbaka? Já, við komum tvisvar tilbaka og klárum í vítakeppni sem ennþá sætara, ég verða það ekki nú. Í vítakeppni, hvernig leiðið þá? Ég náttúrulega, mér finnst þægilega, ég verð til að taka öll í því sjálfur, ég verð til að því. Mér finnst þægilega að taka því heldur en að horfa hinn að taka. Það ógst erfitt og en við klárum þetta með snillt. Alla, Evrópusæti, bikartitill. Því eitthvað sem við bara nýtið í deildinni til að sparka ykkur þessu? Hvað séru? Því eitthvað sem við nýtið ykkur í deildinni til að sparka ykkur ofar? Jú, algjörlega og við getum í þessu stemmingu enda bara með okkur næsta leik og vonandi við klárum hann og nýtum okkur ofar í deildinni. Alla skemmtur í kvöld? Það verður einhver matur og einhver samir núna og svo sjáum við hvernig þetta fer. Takk fyrir þetta.